Okei. Niin, no tervis kaikki täällä vaattaa täällä. Sin Scooter Best Boy. Tänään tämä uuden video. Tänään loukimme. Ja siis se. Aika siis mun sepäin rääkip kavitike, missä me tänään teemme. Aika ja siis nyt on temakort rääkitään ja... Joo. Missä tänään teemme? Ole survivive kapis. Okei. Challenge! Olemme kapis nii kauan kui võimalikult. See ole easy, siis on väga kuum. Ega ja kitsas näevad, meil on nii, vaadake näe, meil on nii vähe ruumi. Ja meil on snäkke ka. Korni. Näed. Korni. Ota nüüd üks kord langele. Ei, mul on see üks ja sul on üks. Okei, korn. Ja siis meil on värska vesi, mulli vesi. Munni, mulli. See ei olnud väga... Noh, mida. Tema sööb enda imeliku korne. Ta sööb korni ja siis sõpib naerma. Ta tahab vaadata kaamerat. Oh, see saab filmida mind, et ma saaksin ka veids vaatajatele olla. Nii, ja siis on just nüüd, et mind ka, aga noh, ja tema ei suuda midagi teha peale naarmise. Noh, ja siis me survaimime siis sellest... Nagu nii pime. Aru saadav. Nii, me survaimime kapis. Aga lähme praegu, ma lähen praegu kapist välja. Ja see on mu viimane käik kapist välja. Ja... Ja. Ma olen liiga paks, ma olen maahul. Ma ei mahu kapist välja. Tavai. Nii, et ma survivib seal, ma ei tea kui kaua. Aga siis meie siin, ma ei tea mida teeme. Ma võin teile näidata, kui proov ma näppu rulaga olen. Manu. Aga no jah. Nain siirdal. Aga jah. Siis täna me plaanime teha midagi head. Ei tea veel mida. Xbox. Ja me lubame, et teeme pärast GTA's ka seda asja. Aga jah. Siis praeguseks ilmselt kõik. Edu sellele inimesele seal kapis. What? Jou. Nii, aga siis see väga vlog ei olnud. Aga vaadake järgmises videos, te näete seda. Ja see tuleb varsti see video. Ja ikkagi täna minu kanalil. Ja. Ehk siis näeme järgmises videos. Ja noh, selles videos, mis varsti tuleb GTA's, siis äkki ja näeme seal. Subscribeige ja likeige, kui saate veel GTA'st ja nendest vlogidest. Praegu on vlog 1 ja tulemas vlog 2. Eks siis likeige ja subscribeige!